Gel. Gel Yavuz, gel. Otur. Çok bekletmedim umarım Reha Bey. Siz arar aramaz yola çıktım. Sorun değil. Benim için bir araştırma yapmanı istiyorum. Yalnız bu çok özel bir mesele. Bulabileceğin her türlü bilgiyi istiyorum. Tabii ki. Benim oğlan bir kıza takılmış. Adı Ayşem. Aynı okulun matematik bölümünde öğrenci. Açığı, gediği, 7 sülalesi ne varsa topla getir. Siz merak etmeyin Reha Bey. Ondan sonrasında vaziyete göre bakarız artık. Anladım. Müsaadenizle. Odam işte baba. Kıyafetlerim var, kitaplarım var. Bu kadar. Anladım. Nail amcacığım, istiyorsan bizim odamızda teftiş edebilirsin yani. Evet, yeter ki içiniz rahat etsin. Tabii bizde bir ev sahibi var, Sündüz teyze. Onu görseydiniz endişeleriniz kaybolur giderdi yani. Bizimle bir erkeğin yaşaması, oho! Soğan bıçağını alır, lime lime yapar. Yahni yapar, sonra da bize yedirir vallahi. Tabii. O Mersin'e gitti de bir haftalığına torunlarını ziyarete. Yarın dönecek. Esasında sizi görse Ayşem'in babası falan dinlemezdi yani. Zebani çatalıyla sizi şu köşede bekliyor olurdu. Anladım kızım. Ayşem hadi yavrum sen eşyalarını topla da çıkalım. Nereye? Amcanlara gidiyoruz. Biraz gözümün önünde ol. Hadi. Ben seninleyim. Yanındayım. Sağ ol Seda. Bu ara gerçekten buna ihtiyacım var. Annemleri karşıma aldım. Onlarla konuşamıyorum. Desteğin beni mutlu edecek. Hesap yine bana kaçtı da onu söyleyeyim dedim. Ömer bir şey söyleyebilir miyim abi? Söyle. Aklıma ne geldi? Sen Ayşem'in beraber kaldığı arkadaşlarını arasana abi. Belki onlar biliyordur neler olduğunu. Hem en azından onlar ulaşabilirler Ayşem'e. Numarası yok mu sende? Var. Panodan almıştım. Aferin, arada saksı çalışıyor. Arada mı? Ya bu Temel'le mi gidiyormuş? Ha? Ya anlayamadım ki. Soramıyorum da. Ben de. Hazır mısın kızım? Oldu. Tamam giy yavrum. Kim bu ya? Kayıtsız numara. Alo? Reyhan, sen misin Ömer ben? Ha, ben de neden kayıtsız numara diyorum. Yeni numara mı bu Kemal enişte? Kemal değil, Ömer. Ah, vallahi biz iyiyiz. Ablam nasıl? Ya Reyhan ne diyorsun? Neyse fazla uzatmayalım. Evet enişteciğim, seni dinliyorum. Ayşem'le konuşmam lazım. Ayşem orada mı? Mercimek çorbası mı? Ay harika fikir vallahi. Ya ben çok iyi yaparım da süzerek yapıyorum böyle. Tülbentten geçiriyorum. Sana tarifi vereyim ama mutfakta. Kusura bakmayın, ben hemen geliyorum. Ya bu Reyhan'ın ablası yok ki, ne haltlar karıştırıyor bu ya. Ne iş çeviriyor bu kızlar acaba? Hazır mısın kızım? Kitaplarım. Ay Ömer, kusura bakma, kısa kesmek zorundayım. Ayşem'in babası burada. Neler oluyor Reyhan? Ben Ayşem için çok endişeleniyorum. Vallahi morali bozuk. Yani babası topla eşyalarını, amcanlara gidiyoruz dedi. Adamın siniri hala üstünde, bir şey de soramıyorum ki. Hadi ya.
Hatta bir ara kızı kolundan tutup memlekete götürecek sandık. Ama yine de belli olmaz yani. Bir dakika okulu var, ben varım. Nereye götürüyor ya? Ya şimdi kapatmam lazım. Ben müsait olunca seni arayacağım, tamam mı? Dur kapatma. Ben hemen oraya geliyorum. Ne yapıp edip babasıyla konuşmam lazım. Oyalayın onu. Hayır, hiç sırası değil şimdi. Alo. Gidiyorum ben. Ne oluyor oğlum? Nereye Ömer? Babasıyla konuşmaya. Belki Ayşem'i bir daha hiç göremeyebilirim. Yetişmem lazım. Yürü hadi yürü, offside yok, yürü. Orada kalmış. Unutmuşum da. Nail amca, susadım da ben böyle biraz. Mutfağa gideceğim. Su alır mıydınız acaba? Yok kızım, istemiyorum, sağ ol. Sen ne çabuk şey yaptın tarifi sen ya. Ha? Susadım da ben. Susadım, su içelim. Ben de su içeyim. Ömer mi aradı? Ya evet, anlamadın mı kıvranmamdan? Kızım nereden buldun öyle enişteli çorbalı filan bahaneler? Birden aklıma geliverdi. Kol sıkışınca Hızır yetişirmiş derler ya. Ne diyor peki Ömer? Ya Ayşem'le babasının burada olduğunu duyunca zıpladı yerinden. Buraya geliyormuş. Buraya mı? Ay evet, babasıyla konuşacakmış Ayşem'in. Ya eceline mi susamış o ya? Vallahi ya, inşallah yetişemez ya Rabbim. Eğer ikisi pişti olursa kesin cinayet çıkar. Ben sana kaç kere söyledim. Değişti bu çocuk dedim. Ama anlatamadım. Ne yapacaktım Nadide? Koskoca adamı garaja mı kilitleyecektim? Kızlarla gez toz, gençliğini yaşa deyip durdun. Al işte gör bak ne oldu. En korktuğum şey başıma geldi. Ya Rabbim ne günah işledik de bu başımıza geldi. Hem nereden çıktı bu kız? Kim bilir oğlumun aklını çelmek için neler yapmıştır. Muska. Muska. Benim pırlanta gibi oğlumu ağına düşürmek için kesin muska yazdırdı. Nadide Allah aşkına kırmızı ibikli horozunu kaybetmiş gibi dövünüp durma karşımda ya. Atalan Üsküdar'a geçti Reha Bey. Hala duracak mıyız? Hiçbir şey yapmayacak mıyız? Bizim de kendimize göre planlarımız var herhalde Nadide Hanım. Sabırlı ol biraz. Allah Allah. Hem kim oluyor onlar be? Ben o baba kızın aklından geçenleri daha onlar düşünmeden bilirim. Ha. Kusura bakmayın, sizin de huzurunuzu kaçırdık. Ya saçmalama rica ederiz. Ne demek ya? Sen babanı bekletme hadi yürü. Evet, bence de bekletme. Yeni bir gerginlik çıkmasın hafızan Allah. Ne kadar da yanlış tanıdılar babamı. Öcü gibi korktular. Babam aslında iyi biri ya. Ya tamam, yarın konuşuruz, sen git. Hadi kızlar, siz de kapatın kapınızı. Kusura bakmayın verdiğimiz rahatsızlık için. Ne demek Nail amca? Ne demek? Hoşça kalın. Hadi. Instagram notlarımı Ya çağıracak. ne ders oldu şimdi, yarın getiririz, hadi git. Ne oluyor bunlara ya? Bir an evvel gideyim diye mi yapıyorlar, anlamadım ki. Ne oluyor ya? Alacağım notları, çıkıp gideceğim zaten. Ya kızım Allah'ım yarabbim. Ömer aradı telefonda. Buraya gelecekmiş ya. Yoldadır karşılaşmayın ya. Yürüsene. Ne dedi? Ömer, keşke görebilsem. Bir kerecik daha çimen gözlerine bakabilsem. Ya 2 kazak 3 kitabı toplayamadın bir türlü. Git diyoruz sana, anlasana, yine kıyamet kopacak. Tamam, ben ders notlarımı getirirsiniz. Tamam hadi. Hadi.
Yine ne unuttu acaba? Neredeler? Gittiler. Çoktan gittiler. Oo, gideli bayağı bir oldu yani. Ya ben niye daha önce akıl edemedim buraya gelmeyi ya? Nerede oturuyor amcası? Yok maalesef bilmiyoruz Ömerciğim. O yüzden sen yarın sabah görürsün okulda Ayşem'i, tamam? Nasıl, iyi mi? Babası bir şey yaptı mı? Vallahi kibrit çaksan patlayacak gibiydi. Eve geldi böyle her yeri teftiş etti gergin gergin. Suratı kıpkırmızıydı. Hadi ya. Benim hemen gidip Ayşem'i bulmam lazım. Yok olmaz. Gel. Burası da olmaz, gel. Bak, Ayşem'den uzak dur. Yani Ayşem'in sağlığı için diyorum. Ona biraz zaman ver ya. Yani yeniden karşılarına çıkarsan daha beter olacak iş. Ondan.